Ӕвдӕм ахуыр. Седьмой урок. Хонын уӕ нӕхимӕ. Приглашаю вас к себе домой. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как начать разговор, как поздороваться, как спросить собеседника, кто он, как представиться и как выразить радость по поводу встречи. Но чтобы все это вы смогли сделать правильно, вам нужно выучить слова и выражения. Нӕхимӕ. К себе, к себе домой. Хонын дӕ нӕхимӕ. Приглашаю тебя к себе домой. Фенд. Взгляд, вид. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ фенд. Мне очень приятно тебя видеть. Куыд? Как? Куыд дӕ? Как ты? Уыдон. Они, тех, их. Уыдоны фенд мын ӕхсызгон у. Мне приятно их видеть. Цӕмӕн? Почему? Зачем? Цӕмӕн мӕ фӕрсыс? Почему ты меня спрашиваешь? Фӕрсын. Спрашивать. Ды мӕ фӕрсыс? Ты меня спрашиваешь? Ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ждать. Ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсдзынӕ? Ты нас будешь ждать? Дыууадӕс. Двенадцать. Ды та 12 сахатыл ӕрбацу. А ты приходи в 12 часов. Ӕвзӕр. Плохо, плохой. Куыд дӕ? Ӕвзӕр. Как ты? Плохо. Ӕнӕмӕнг. Обязательно. Ӕнӕмӕнг мӕ райхъал кӕндзынӕ. Обязательно разбудишь меня. Фӕзынын. Появиться, показаться. Уыдон дӕр тагъд фӕзындзысты. Они тоже скоро появятся. Аныхас кӕнӕм. Цал сахатыл мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕ? Во сколько ты меня будешь ждать? Ӕртӕ сахатыл дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Я тебя буду ждать в 3 часа. Продолжайте по рисункам. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Выразить радость по поводу встречи с кем-либо можно, употребив выражение Тынг ӕхсызгон мын у дӕ фенд. «Мне очень приятно тебя видеть». Слово Фенд, образовано от глагола фенын. «увидеть», «заметить». Ответом на реплику Тынг ӕхсызгон мын у дӕ фенд, может быть мӕнӕн дӕр. «мне тоже» или Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у дӕ фенд. «мне тоже приятно тебя видеть». Если частица Иу, стоит перед числительным, то она обозначает примерно. Иу фондз сахаты. Примерно 5 часов. На вопросы Куыд дӕ? «Как ты?» или Куыд стут? «Как вы?» можно ответить по-разному. Куыд дӕ? Куыд стут? Дзӕбӕх, хорз, тынг хорз. Хорошо, хорошо, очень хорошо. Ницы мын у, ницы нын у. Ничего. Ӕвзӕр, тынг ӕвзӕр. Плохо, очень плохо. Аныхас кӕнӕм. Де зӕр хорз. Ӕгас цу. Куыд дӕ? Бузныг, дзӕбӕх. Ды та куыд дӕ? Ӕз дӕр дзӕбӕх дӕн. Кӕд нӕм ӕрбацӕудзынӕ? Иу аст сахатыл. Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсдзынӕн. Хорз. Посмотрите видеофрагмент и послушайте диалог. Ацамаз Цагараев хочет пригласить группу гостей из Турции к себе домой. Он договаривается с Темирбулатом Албеговым о времени визита. Дӕ райсом хорз, Темырболат. Ӕгас цу, Ацӕмӕз. Тынг ӕхсызгон у дӕ фенд. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у дӕ фенд. Куыд дӕ, Темырболат? Бузныг, дзӕбӕх. Дӕхӕдӕг куыд дӕ? Ӕз дӕр дзӕбӕх дӕн. Де мбӕлттӕ та куыд сты? Уыдон дӕр дзӕбӕх сты. Бузныг. Райсом цы кусут? Ницы. Цӕмӕ мӕ фӕрсыс? Де мбӕлттимӕ дӕ нӕхимӕ хонын. Бузныг, Ацӕмӕз. Цал сахатыл нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕ? Иу-дыууадӕс сахатыл. Хорз, ӕнӕмӕнг фӕзындзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзынӕн. Читайте и слушайте диалог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Дӕ райсом хорз, Темырболат. Ӕгас цу, Ацӕмӕз. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ фенд. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у дӕ фенд. Куыд дӕ, Темырболат? Бузныг, дзӕбӕх. Ды та куыд дӕ? Ӕз дӕр дзӕбӕх дӕн. Де мбӕлттӕ та куыд сты? Уыдон дӕр дзӕбӕх сты. Бузныг. Райсом цы кусут? Ницы. Цӕмӕн мӕ фӕрсыс? Де мбӕлттимӕ дӕ нӕхимӕ хонын. Бузныг, Ацӕмӕз. Цал сахатыл нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕ? Иу-дыууадӕс сахатыл. Хорз, ӕнӕмӕнг фӕзындзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзынӕн. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. В осетинском языке среди местоимений как отдельный разряд выделяются личные возвратно-усилительные местоимения единственного и множественного числа. Нӕхимӕ. К нам, к себе. Это форма Нӕхи. первого лица множественного числа в направительном падеже. Хонын дӕ нӕхимӕ. Приглашаю тебя к себе домой. Хонӕм уӕ нӕхимӕ. Приглашаем вас к себе домой. Имена существительные в совместном падеже имеют окончание Имӕ. Ӕз ме мбӕлттимӕ дуканимӕ цӕуын. «Я иду с друзьями в магазин». Будущее время глаголов образуется с помощью суффиксов Дзын, первое и второе лицо единственного числа, дзӕн, третье лицо единственного числа. В первом лице единственного числа в основе глагола прибавляется окончание ӕн. Ӕз фӕрсдзынӕн дӕу. «Я буду спрашивать тебя». Ӕз уӕ нӕхимӕ хондзынӕн. Я приглашу вас к себе домой. Во втором лице единственного числа к основе глагола прибавляется окончание А. Ды хӕдзар араздзынӕ? «Ты будешь строить дом? Ды нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕ? Ты нас будешь ждать?» В третьем лице единственного числа к основе глагола прибавляется окончание Ис. Уый нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕнис. «Он нас будет ждать». Уый махмӕ ацӕудзӕнис. Он пойдет к нам домой. В разговорной речи иногда употребляются формы Уый цӕудзӕн, цӕудзӕни, уый баддзӕн, баддзӕни. А теперь выполним упражнение. Прочитайте задание к упражнению. Послушайте и прочитайте образец в рамочке. Затем выполните каждое упражнение вслух дважды. Первый раз опорой на текст упражнения, второй раз без опоры. Пригласите одного или несколько человек к себе в гости. Алихан, хонын дӕ нӕхимӕ. Ира ӕмӕ Аня, хонын уӕ нӕхимӕ. Бузныг. Спросите собеседника, с кем он пойдет домой. Ды кӕимӕ цӕудзынӕ хӕдзармӕ? Мӕ мадимӕ. Кто что будет есть? Побеседуйте друг с другом. Сослан, ды сӕлдӕг бахӕрдзынӕ? О, бахӕрдзынӕн. Нӕ, нӕ бахӕрдзынӕн. Кто что мне принесет? Побеседуйте друг с другом. Зӕлинӕ мын къофи рахӕсдзӕнис? О, рахӕсдзӕнис. Нӕ, нӕ рахӕсдзӕнис. Как начать разговор при встрече? Побеседуйте друг с другом. Азӕмӕт, тынг ӕхсызгон мын у дӕ фенд. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у дӕ фенд. Поинтересуйтесь, как дела у друга. Чермен, куыд дӕ? Дзӕбӕх. Поинтересуйтесь, как дела у друзей. Геор ӕмӕ Ӕхсарбег, куыд стут? Ницы нын у. Побеседуйте друг с другом. Ӕхсӕртӕг, де мбӕлттӕ куыд сты? Бузныг, дзӕбӕх. Аныхас кӕнӕм. Кӕдӕм цӕуыс? Ӕз ме мбӕлттимӕ паркмӕ цӕуын. Ӕз мӕ мадимӕ дуканимӕ цӕуын. Ды дӕ хоимӕ скъоламӕ цӕуыс? Ды дӕ фыдимӕ театрмӕ цӕуыс? Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.